Bremañ ez eus lod a zo komañset da lavaret ne 'z eus ket bet deus an dra-se. 'Z eus ket bet deus ar vuoc'h pe ar simbol, 'z eus ket bet kement-se a binijennoù, n'eo ket bet, 'z eus ket bet miret d'ar vugale kaozeal e brezhoneg er skol, pe, pe ne oa ket kalz a dra, pe e oa ur c'hoari a zo bet lavaret ivez. Aze ez eus ur seurt revizionism a-benn ar fin, hein. Setu m'er oc'h adskrivañ an istor. Ha neuze eo a-bouez mont da zastum, mont da welet an dud ha goulenn diganto ha kaout e-giz-se e vo prouet ez eus bet deus a, a, penaos eo bet difennet da vat hag eo bet puniset ar vugale pa gomzent brezhoneg. Etre tout memestra e, e, e renker lavaret ez eus tost 500 testeni hag a ziskouez petra zo bet graet d'ar vugale abalamour d'ar brezhoneg er skolioù e Breizh. Setu aze, pouezus e oa din kaout ur bern peogwir e-giz-se e c'hellen prouiñ ne oa ket bet un afer anekdotik, giz ma lavar lod, bez, bez ez eo bet ur sistem gwir, miret eo bet deus ar vugale da gomz o yezh, nac'het eo bet dezho ar gwir da gomz o yezh, hag e-giz-se ez eo bet lakaet ar yezh da, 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 da vezañ diskaret a-benn ar fin. Perak kastizañ bugale pa gomzont o yezh o-unan? C'hoazh e c'heller kompren matre, bon, ur bugel zo bet oc'h en em gannañ war ar porzh pe, pe zo bet drouk pe beta e vije, e vije kastizet. Bon, André, matre c'heller kompren. Met kastizañ ur bugel peogwir e komz e yezh, hag a zo e yezh nemeti peurliesañ, hag a zo yezh e dud ha yezh e dud-kozh hag e dud-ku en e raok, hag aze on bet skoet peogwir 'barzh an testenioù aze ur bern tud, kazimant an holl a lavar atav quand tu faisais la faute. Hein, quand on faisait l'erreur de parler en breton. Soñj 'ta, ar yezh a oa ur fazi. Ur, ur, ur fazi giz, giz ur fazi a vije da goñfesañ a-benn ar fin, quoi. Hag pa vez lakaet en da spered eo da yezh ur fazi, penaos 'gav-tit e pije c'hoant da dreuzkas ar yezh-se da'z bugale? Ma vije bet lezet an dud da gaozeal o yezh amañ, an holl a vije bet divyezhek hag e vije bet gounit, e vije bet dreist memestra. Ha met e Bro-C'hall e, e, e vezer techet da nompas kompren ez eus un diforc'h etre l'unité et l'unicité, bezañ unvan ha bezañ holl heñvel. Hein. Bez' e c'heller bezañ asambles ha bezañ disheñvel. Hag e-keñver yezh eo ar memes tra. Ur mesklaj a zo etre langue unique ha langue commune. Ur yezh nemeti, ar galleg, hag ur yezh boutin. Gwir eo eo mat kaout ur yezh boutin evit gellet en em gompren, met bez' e c'heller ivez kaout yezhoù all, met e Bro-C'hall, nann.